Бүгүн аан дойду үрдүнэн дьиэ кэргэн күнүн бэлиэтииллэр. Амма нэһилиэгин олохтоохторо Саргылаана уонна Тимофей Григорьевтар улуус биир киэн туттар ыалынан буолаллар. Ыал ийэтэ Саргылаана Афанасьевна быйыл өрөспүүбүлүкэтээҕи Далбар Хотун күрэх кыайыылааҕынан тахсыбыта. Дьиэ кэргэн Мэҥкэр диэн кус-хаас иитэр ферматын тэрийэн үлэлэппиттэрэ төрдүс сылыгар барда. Амма нэһилиэгин олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ урбаанньыт Саргылаана Рожина бу бэрт соторутааҕыта республикатааҕы Далбар Хотун 2024 күөн күрэскэ ситиһиилээхтик кыттан кыайыылааҕынан ааттаммыта. Саргылаана Афанасьевна дьиэ кэргэнинэн кэтэх хаһаайыстыба тэриммит буоланнар бары тэҥҥэ үлэлииллэр. Онон иллэҥ кэмнэрин да дьиэ кэргэнинэн туһалаахтык атаараллар эбит. Бары бииргэ буоламмыт элбэх ситиһэбит. Элбэх ити выходнойдарга ген по возможности бииргэ буола сатыыбыт. Иҥин раз туохтарга активный отдыхта буоллун, тыаҕа да барыы буоллун. Уопсайынан биһиги бу семейный предпринимателлэр дьиэ кэргэн урбаанньыттара буоларбыт быһыытынан бу киһи олоҕор үлэлээн ааспыт олоҕо дьыалата сүтүһүөхтаах диэн өйдөбүлтэн мин оҕолорбун итиннэ сыараатыыбын. Саргылаана кэргэнинээн Тимофейдыын алта оҕо амарах төрөппүттэрэ. Билигин Аммаҕа Мэҥкэр кус-хаас ферматын тэрийэн, ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Фермердэр кустан-хаастан ураты сүөһү, сылгы, коза ииттэллэр. Ону таһынан хас да сылларын өмүөттээх ыҥырыанан дьарыгыраллар. Маны тэҥэ ыал ийэтэ тус бэйэтин дьарыга эмиэ элбэх. Бэйэм айылҕабынан сахалыы эмтиибин. Дьоннору онто билигин солом суох эбит буолан, онон улаханнык дьарыктаммаппын. Ол гынан баран идэбинэн бэйэм массажист идэлээхпин. Инсуллаах дьоннору элбэх киһиэхэ көмөлөһөн турабын. Ол иһин ол өттүгэр үлэлиибин, сахалыы илбийэн эмтиибин. Саргылаана ийэ быһыытынан хас биирдии оҕотугар ураты истиҥ сыһыаны олохтоон, бары сөбүлүүр дьарыктаах үлэһит үтүө дьон буолаллар. Үлэннэн ити баар бөҕө Кыра эрдэхтэриттэн оттон биһи ону хайда эрэ иитии да курдук санаабаппын, ону буолуохтааҕын курдук саныыбын. Оҕо үлэлиэхтээх диэн. Үлэҕэ үлэҕэ уһуйуллубут оҕо хаһан даҕаны куһаҕан киһи буолан тахсыбат диэммит. Ол иһин оҕолорбут кып-кыра эрдэхтэриттэн бэйэбитин кытта сылдьаннар тэҥҥэ ол птицеферма буоллун, ититигээйи буоллун, ыҥырыа буоллун, аттарбыт буоллун тэбис-тэҥҥэ сылдьыһаллар. Тыа сирин бастыҥ ыала Далбар Хотуна Саргылаана Афанасьевна субу курдук күннэтэ үлэ үгэнигэр сылдьар, саҥа бырайыактары олоххо киллэрэргэ үлэлэһэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма.